Gypsies. Noe zapomniał o Polakach. I znów musieliśmy kraść samochody ojczyzny, kultury, jak zwrotna amfibia, aby odnaleźć się podczas sztormu. Myślę o nas i widzę szczury, zawsze niechcianych gości, Polskę jak nieproszoną dłoń na skraju pamiątkowej fotografii. W godzinie potopu zbieraliśmy puszki na festiwalu muzycznym w Danii, wierząc, że recykling jest jedyną należną nam formą reinkarnacji. Turbiny wiatrowe ponad naszymi głowami pracowały równie uparcie i głośno, jakby mieliły ptaki. I niósł się z odrazą okrzyk Gypsies! Co chwilę Gypsies! Gypsies! Może przypominaliśmy trochę cygański tabor, upychając w namiotach worki z aluminium, naszą jedyną wojenną zdobycz, ostatnie trofeum wyszarpane z przepastnego śmietnika zachodu. Łódź kołysała się. Zbieracze znaczyli swój teren strumieniami potu, białka ich oczu rozbłyskiwały w ciemności niczym głodne flesze. Niektóre puszki bywały cięższe niż ręczne granaty, odciągając zawleczkę myślało się o wybuchu. Z zawleczek wyplataliśmy naszyjniki, plemienne ozdoby. Myślę o nas i widzę szczury, na przykład szczury Noego, ukrywające się pod pokładem. Stary młyn zwany rajskim ogrodem miał zapach zwietrzałej mąki, którą dało nakryć się niczym atłasem. I było słońce, ślad pazura na niebie i były pałace wzniesione w słomie, ciepłe gniazda w cieniu lepianek, a później już tylko wilgoć ładowni, smak soli na wąsach, aria wściekłych żagli, siekacze, które starliśmy wszyscy na twardym drewnie, próbując przegryźć się wyżej i wyżej. Widzę nas w tamtych namiotach, jak w małych kajutach, nieśmiało obwąchujących okruch wykradziony z kieszeni sternika. Teraz, jeśli zanurzę dłoń w oceanie, pomyślę o słowie Gypsies, o powiększającym się coraz szybciej kręgu na wodzie, w którego środek nigdy nie został wrzucony kamień.